sous moi. Quand l'âge dans mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner des discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque entre nous met quelques différences. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritez pas. Moi. Vous. Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Prends ma vie après un tel affront, le premier dont ma race ait vu rougir son front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Oh Dieu, ma force usée en ce besoin me laisse. Ton épée est à moi, mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu. Fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction, l'histoire de ta vie. Épargnes-tu mon sang? Mon âme est satisfaite, et mes yeux à ma main reproche ta défaite. Tu dédaignes ma vie? En arrêter le cours ne serait que hâter la parque de 3 jours. Rase ! Désespoir. Ô vieillesse, ennemi, n'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie ? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir, en un jour, flétrir tant de lauriers. Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire. Mon bras, qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermé le trône de son roi, a trahi Don Maquerelle. Il ne fait rien pour moi. Oh, cruel souvenir de ma gloire passée. Œuvre de tant de jours, en un jour, effacée. Nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé, où tombe mon honneur. Peut-il de votre éclat avoir triomphé le comte et mourir sans vengeance? Ou vivre dans la honte. Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang
n'admet point un homme sans honneur, et ton jaloux orgueil par cet affront ainsi, malgré le choix du roi, on a su rendre indigne. Et toi, mes exploits, glorieux instruments, mais d'un corte de glace inutile ornement, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de barrage, non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains. Passe pour me venger en deux mille. Ya no soy aquel. Rodrigue, as-tu du cœur? Oh, tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur. Bien doux, je reconnais mon sang. À ce noble courroux, ma jeunesse revit. Oh, cette ardeur s'y prend. Viens, mon fils, viens, mon sang. Viens réparer ma honte. Viens me venger. De quoi? Un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux, il porte un coup mortel. Un soufflet. L'insolent en eût perdu la vie. Mais mon âge a trompé ma généreuse envie, et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien pour venger et punir. Va contre un arrogant, éprouver ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs. Où tu? Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang, de poussière, porté partout, l'effroi, dans une armée entière. J'ai vu, par sa valeur, 100 escadrons rompus. Et pour t'en dire encore quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est... Mais de grâce, achevez! Le père de Chimène. La réplique, point! Je connais ton amour! Mais tu peux vivre infâme et indigne du jour. Plus l'offenseur est cher et plus grande est l'offense. Enfin, tu sais l'affront? Tu tiens la vengeance? Je ne te dis plus rien. Non ! Venge-toi ! Venge-moi !
Montre-toi, digne fils d'un père tel que moi. Accablé des malheurs où le destin me rend, je vais les déplorer. Va, cours, vole et nous venge. Percé jusque au fond du cœur. D'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle. Misérable vengeur d'une injuste querelle. Et malheureux objet d'une injuste rigueur. Je demeure immobile. Et mon âme a battu celle au cou qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé. Oh Dieu, l'étrange peine. On s'est affront mon père et l'offensé. Et l'offenseur le père de Chimène. Que je sens de rude combat. Contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père. Et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit au triste choix ou de trahir ma flamme ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Oh Dieu, l'étrange peine. Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie. Tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire au terni. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma chimère? Il vaut mieux courir au trépas! Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente de vouloir guérir, tout redouble ma peine. Allons, mon âme! Et puisqu'il faut mourir, mourons. Du moins, sans offenser Chimène. Mourir, sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison. Respecter un amour dont mon âme est garée, voilà perte assurée. N'écoutons plus ces pensées suborneurs qui ne servent qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père, avant que ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et toute honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui, mon père est l'offensé. Si l'offenseur est père de Chimène,